Jotono sarika ha ani tini video ang khaimong ke mo haise ang tini kaisa video challenge tunai tini mokdang samung challenge ang tini nong no phunu nai nor najani video na soyasa jeta bu phana ni video kata nai tan subscribe khari di te like share comment khani ta pogdi ma khe mokdang no khubui tongo tini mokdang raba khang nong no mokdang phunu mani ang nong ta ma mokdang khumani phunu nai noro naidi iko mokdang Mia baksatan kha gai ko tini ma baksatan khuwa te bisi kare khe kiche te sikai mani bla nor bo nukai khenang nong na phuro ko phunuka o ya phuro ko kiche te asi du pasa sikai ja to thajin kotoma khai iko mono hari mo busu kotman hari motor soka ma khobo to angka mokdam ro nasu thokjaya ang sapsa ya saimiya thokja sajaya rasuk kuka mano miya saban thok ha ma somya samani thoku Mày có tới sẵn sàng rồi. cứ tiên trong phun đông đi ang le sapsa ya saimiya ban bagin yo ang mokdam nasu thokjaya ban bagin saya miya gela ma rumani sajaya kerang kamu kerang narik yang kamu buat narik itu ang nong tini mono challenge sungai nor naji ini ang mas sungai sari nai sabisi saiman tini nanya keseng nih tongka nok nih bela kunung biti borja aku supaya kaham mau kita cikun nengge thaka mau bisi nih bela abon bagi toli ya je kinaro ne hinge tor khata marke mo bishi joton ajakan koto na hadi mo maruk so kan hadi ko koma na hali mo busu tor kam ma sabo ja hain to ka sabo sa thok hain to kana hali tor mani mo isu ko ma sunok ro ko kai sabani no hamo bazar oni hinge gera rong mano abon bagai kisa phanung to nok ro kaisa ka hinge sauda nok na bisu mokdam naji bisu kaham keseng ma khobi tongbo ang tabu maimi rok somai ke hinge sari maimi rok somai ke hinge ruguri sinai I konaji tan siba ke te pastar busu tong sikuri ka tang mokdam ro rupa be ke hinge horo hinge ang nong no borong sama ang nong no phunuk sinai norong nai tongdi borok tini bahake jalanga ang bo saimiya ko tini sabo phastano tini je phastana kai tam man tini saimiya